Está con nosotros, hermano. ¿Cómo está? Buenas tardes, bienvenido. Kamisaki, kullaka Nancy, maytatampiwa kutanita, a ver, Radio San Gabriel uksata mä arst'awiñäni kuna amuyunakasa aksa gobierno tuqunakana, aka partidos políticos uka chhijllawinakansa kunamasa sarantañäni satawa, mayampi purtanita, kullaka Nancy. Hermano Ino, hay mucha problemática que se ha armado durante la semana acerca de partidos políticos, ahora que algunos están participando, otras que no se les permite la participación, hay sentencias constitucionales, recursos constitucionales, que al parecer todo pinta a que no se van a desarrollar las elecciones este próximo 17 de agosto, hermano Ino. Ukhamawa kullaka Carla, mä wali llakisiñjamawa, janiwa chhijllaw utjkaniti, ukhamaw amuyasi, qhanañapawa kullaka Carla, porque aka jilata presidente Luis Arce ukaxa ukwa thaqhi, qhanañapaw kunatak, porque jupaxa q'ala ch'ama jiwjataw jichhürun, janiwa utjiti mä apoyo aksa base población tuqut, entonces jupaxa ganañatakixa ch'amthapiñapapï, ¿no? Entonces, ukwa aka prórroga uka tuqumpix jiwasanakaru armasiyañ muni, ¿no? Entonces, ukataxa, uka tuqunwa quizás aka, hay veces aka demandas jurídicas uka tuqunakanxa, hay veces aka gobiernos, aka Corte Electoral y como también Tribunal Constitucional, kullaka Nancy, uka tuqun janiwa suma apnaqawakipxit qhanañapawaru, ¿no? Ukatawa aka kimspacha sentencia, nayrpachasa sayatwa aka kimsa sentenciaxa, kullaka, es inconstitucional. Además, aka último sentenciakax, kullaka Nancy, uka tuqunxa, por ejemplo, aka 077 mitsunuwik ukax todavía, kullaka Carla, mayormente sobrepasxipï a lo que es a la norma Constitución Política del Estado Plurinacional, uka tuquru, ¿no? Entonces, uka tuqunxa sarakiwa aka Constitución Política del Estado Plurinacional uka tuqux sasina, aka artículo 168 uka tuqunxa, janiwa parlkiti continuo y, perdón, descontinuo. Parliwa continuoki sasina, ¿no? Un presidente puede ser electo continuamente, una vez más. Entonces, ¿cómo serían? Dos gestiones. Pero aka Tribunal Constitucional apsuniwik aka resolución uka tuqunxa aka 07 kanxa, parlxipï, perdón, parlxiwa descontinuo más. Exactamente. Jichha uka tuqunxa, kullaka Nancy, aka descontinuo apxatañatakix, kullaka Carla, o aka constitucional k'ichxatañatakixa, mä palabra, mä com aumentañatakix, kullaka Nancy, perdón, ¿no? Carla sakiw yast parlaxsaw. Uka tuqutakix, kullaka Nancy, jawsasiñapawa mä asamblea constituyente. Exacto. Uka asamblea constituyente jawsasaxa, si k'ichxatsna o k'ichixsna aka Constitución Política del Estado, ¿no? Entonces, ukawa wali llakisiña aka jilatas prorrogados aka Tribunal Constitucional uka tuqun irnaqkapxi, aka jilatas de Corte Electoral ukanakasa, ukarupi wal mayt'asiwayapxaraki, kullaka Nancy, ¿no? Entonces, ukatawa wali llakisita nanakasa jikxatasipxarakta, porque utjiwa mä vulneración de derecho y discriminación. Kunatsa sata vulneración de derecho, discriminación, khitinakati aka jilata Evo Morales ukaru apoyt'ataki ukanakanxa, porque jumanaka medios de comunicacionjam uñjawayaptawa, más de 3 millones, casi 4 millones hermanos y hermanas bolivianos y bolivianas, jupanakax sawayapxiwa por su autodeterminación y su libre determinación sasina, nanakaxa jilata Evoruw apoyapta. Ukatsti jumat, juma jilata Corte Electoral, aka jilat chhijllasinipta nanakax, jumanakax qillqantapxañamawa sasina, ¿no? Entonces, uka tuqutwa nanakaxa, como naciones, pueblos originarios, uka tuqunxa amuyata, mä vulneración de derechos y discriminación hacia la base poblacional de nuestro Estado plurinacional. Entonces, uka tuqun kunas amuyasi, kullaka. Uka tuqunxa, por ejemplo, janiwa discrimin o derecho o vulneración jilata Evorukixitix, sino al 50% de los hermanos y hermanas bolivianas y bolivianas. Porque jichhürux chhijllawinxa, kullaka Nancy, 7 millonakixay chhijllstanxa, ¿no? Base población de 7 millones. Ahora estamos hablando cerca 4 millones. Y eso mayormente, kullaka Carla, uka marcharuxa jutawayapxixa dirigentes, autoridades originarias, mama T'allas, hermanas Bartolis, janiwa mistsunkiti, kullaka Nancy, comunarios, comunarias, comunidadatxa. Exacto. Ukampix qawqhaxsnas, pasxañäniwa casi 6 millones. Entonces, con eso ya estamos logrando casi el 80% que nuestro hermano Juan Evo Morales gana. Ukatwa jichhüruxa, uka demandas o sentencias inconstitucionalanak apsuyapxixa, kullaka Nancy. A ver, hermano, ya para ir concluyendo también este tema, ¿qué es lo que se va a hacer ahora? Porque hay diferentes organizaciones sociales que prácticamente han manifestado su descontento a este tema, han anunciado movilizaciones. Y el hecho de llamar a movilizaciones, hermano Ino, ¿no será que de alguna manera se pretenda paralizar las elecciones y con esto darle vía libre para que el gobierno de Luis Arce continúe prorrogándose en el mandato? Sabes, hermana, con estas movilizaciones un poco hemos analizado concretamente. Ya. Toda la población boliviana, también las autoridades originarias, los hermanos sindicatos agrarios, Bartolina, los que vivimos en el área rural, mayormente han dicho: "No importa hoy, ¿no? Moriremos hambre una semana, dos semanas o tres semanas, aun cuando un mes". Ya. Que morir de hambre como 20 años. Esos donde se han pronunciado. Jichhürutixa, kullaka, pasayañ dejañänixa aka democracia participativa jan utj ukxa. Qharür jurpürunakax, kullaka, burlasxakipinistanipi. Ok. Como van a estar en el poder. Por eso también hay veces es muy lamentable. Por eso hoy la población boliviana es concreta, hermano. Ya no quieren que al hermano Evo nomás registre. Hoy ya quieren la cabeza del presidente. Tiene que renunciar y el presidente de Cámara de Senador o el vicepresidente en 3 meses tiene que volver, tiene que rayar la cancha nuevamente. Entonces, por eso la movilización desde el día lunes va a ser totalmente ya un poco más radical. Kuna sañ muni radical? Jichhürunakaxa walja marchäwinakaw utji. Ukanxa sarantatawa pacíficamente. Janiru khitis arnaqata, jani khitirusa arch'ukita. Pero jilatas policías jupanakaxa, janiw ukhama aka marchistas jilat kullakanak yaqhäwikapxit. Jumanaka uñjaptawa redes sociales, medios de comunicación, jisk'it wawanakampacharuw gasificadi. O sea que ya no hay un Estado de Derecho. Derecho. Entonces, uka tuquwa wali kullarañjama, ukatwa nanakasa, como nación aymara, nanakaxa sapta, kunatsa jani jilata Evoro jupanakaxa, aka chhijllawir mantayañap munapki. Ukatawa nanakas jichhüruxa, wali apoyt'ata aka hermano Juan Evo Morales, uka tuqur, ukatwa jichhürusa purt'anirakta jawillt'añataki. Khitinakatix istkapta aka Radio San Gabriel, hermanos, hermanas, comunarios de los ayllus, markas, suyus, cantones, municipios, de provincias, jumanakaxa mathapinipxam. Porque jichhürutix atipasñänixa, kullakas, jilatanaka, atipjasaxa, yasti jupanakaxa mediante decretazo, mediante una ley apnaqistan janiwa sayt'asiñ puyirxañäniti. Ukatwa saña, hoy el Castillo va a ser presidente y su primer senador va a ser Luis Arce Catacora. Imagínate, hermana Nancy, entonces ya no hay una democracia participativa para la población boliviana, sasina, kullaka Nancy. Gracias, hermano Ino, también por su participación. Lo vamos a esperar también en próximos días también y la próxima semana, a ver si le da el tiempito también para conocer también cuáles son las determinaciones, ¿no? Qué es lo que van a definir tras estas movilizaciones. Tal vez se van a radicalizar o es que en realidad vamos a terminar perjudicándonos unos a otros, porque usted sabe que el hecho de realizar movilizaciones, bloqueos y demás termina perjudicando también a la población boliviana, hermano. Es verdad, kullaka Nancy. Entonces, hermanos y hermanas, nos acoplaremos a la marcha. Hoy hay que tomar fuerza para decir: basta de que nos manejen a decretazos, basta ya pues de vulnerar los derechos fundamentales de los bolivianos y bolivianas, sasina. Entonces, ukanxa, kullaka Nancy, mayanawa purt'anitani, jumanakampisa aruskipt'iri, amuyt'arakiñäniwa sasina, kullaka Nancy. Mä jallalla sasina.